Railangbe ge anui Rapeu zu di ze tuâ de lei. Pelamane pa kehungbe dibe ziegene, a ringting hang yibe pei si dai ze, namai tingnai mipui ge du, Hera sam keyibe, kacheîne leu se du nzie de ra hangge pehî ngau chang dai lube ziegene. Zai ne, nangnui lei zeu, nangnui bam, nangnui bam ge i kam la leu gu lei be, i nnum lei. Namai anui ne, heki nsam ai ra hangge, ning aibe gu sam bam ane, Keraibe Thessalonikame, peruak 5 gu pedum 18 ge raw aibe gu sam gene, anui heki nsam ai kei lei. Rasam rai ze i kapat kai gu lei. Nangnui gu Bible nangnui taige bam zaine, apau video tew sau ai lu ze, nangnui Bible gene lei zeu, i kia dezaine nangnui lei zeu, kia nsam lu bui lei be, rang ai lei. Rasam kia gai ra. Misuiyibe benai misuisiabe zai, kahereube benai katemibe lua ramme ge, hesuiyibe sam pau ze bam lau. Aize Khrista Isua gene ningnui hangge Hera ning chang daseu. Aize rasam ka'nchibe de lei. Pau sam ge raw aibe gene, anui ngking ai ze chibui bane, misuiyibe runne, chipau luage runne anui Hera dage misuiyibe anui pau ai ra mak lei leu zu. Milung hereube luage du, milung ning katenangbe luage du, misuiyi makbe luage du, Hera zu pehî nsangne, anui misuiyibe sam ne, Hera zu getuabe sam ne, anui pei gai bam ra hangge petâu sing lei, chize tew lau ze anui zu rang ai lei. Kau tewbi lau zai na, chize anui hangge, Khrista Isua gene anui hangge pa ning chang daseu ze rang lei. Pechu pehî leine ge tuâ bam ra hangge luneibe ze Hera kaningbe lei dizai nane, Hera hang i ra hang ziegene chi tew lau be sa mak lei leu zu. Anui hang, nang hang, a hang, Hera zu tuâ ai dezaine, i ra bambe ziegene tew lau ze anui zu rang ai lei. Heudaze, namai anui ringting hangge, miramme rasam seu ai lu ze, anui chigene chî mi nteu dai lu ze anui ringting de lei zeu. Mi lat kie mak ze, mi ning gabe luage du, mi lungpum neibe luage du, chipau ramme leine zu anui tew ngga lu ze Hera sam ning tau lu anui ringting ge teilung ra hang ziegene, hangkatpeu rasam i kat kecheîne rangtau ai gu lei. Hera tâtewbepeu hangkat pe zi Peter heubepeu bam lei. Hezangpeu ze nai kat pa mâ bam kat ge Hera tâtew ra hangge tat leu lei. Chipau luage pa ze pelung wangchang mak penia, heuze mâ kat sapat sapat ze pelane pa sa chu di leu lei. Heuze chipau pa ne sabe gu samramme ze i rang ai gu lei. Penui mâ bam ge Hera tâtew ra tatbe luage, pe ki ge pa temi chai ze bam bambe bam gene, tatpat ze helame tatpat kaibe luage, pe zei ze zei i ta da. Heu degane pa ze, pe zei ze, mi zei lei za, chi chi, zei kak kak ze zei sia kesang lei, heu ze pe dage, pau sa, zai chirunne mak ze, AC heube ze anui tai gane, AC tei ba ne cham kesang da, lung i kau ramme ne AC tei sang nu. Zai, anui dei gane helum kesang mak peibe ziegene AC lei ze tei ra nang mak lei, leu zu, tingkai kilung tew hegeibunbe gu, pe ku, mâ zu pat mak lu ze, light gene, kebabe ge, heu ze, chipau light gu mâ power gu ge connect tew ai dezaine, chipau mâ bung kat gene hegeibunbe gu, helum kesang ge lam bamme leu se du chipau ze kai ai de lei zai nane, hegeibun ze, room ge bam temi chai bam zeu ze bam rabe gu chipau zu AC heu lei. Pau AC ze, pe ki ge bambe lu gane mâ zu pe ku pe mak ze, pa zei temi chai ze bam bam la leu gu lei. Leu se du, pa Hera tâtew ra hangge tatbe bam gane, AC chize bam mâ bam de lei leu zu pe ku chi ze bambe gu, chipau AC ze pa pe gu room ge bam de lei. Heube ziegene AC kuâ lei zeu, chi chi heu ze pe dage pa pe ning gabe ne heu, pe lung wang makbe, pe sui i makbe samramme heu ze pe lat kie ze pa heu sapat di de lei, complain tewbe ne pe dage phuiting ze bam di de lei. Zai chirunne mak ze, tingchu chu dai ge penui hechu ge taktew makbe luage, anui châ sak lu ze tingku tewbe chigume zu breakfast tew da, haimena chi kam da. Chipau breakfast ze pa bam dai dege lei, kecheîne runne tewtau bui lei, heu ze pe dage. Pe ki ge bambe heli nai, zai pe ki ge pa ne tingchu chu lu ze breakfast tewbe gu heli nai pa tei kedaibe luage, mâ zu nzu ta di dege pa ze, kecham runne tewtau bui de lei, heu ze, kecheî runne ze, heu lu pe dage chi pe ning gabe ne phuiting di ze, pe zei kak kak zei siabe zu complain tew ai, Zaine AC pe kuâ chibe ziegene complain tew ai, tingchu chu dai ze, pe gu breakfast cham lei ze chipau ziegene complain tew ze pa pelane heu ai lube changge, ya, aia ne petâu mak te lei nui, i lei ze, a lungpumbe nia, tega neibe, a ning gabe tak nia, a sam i makbe nia, sapat ti ze, Hera zu a dage mâ ketaube ga di ze pe dage, pe lung ge pa suai de lei be, ning daube leu lei. Heube luage, pe runne ning ai dai ze, o ya, aige, wangchang lakbe nia zu runne i pi lu ze, complain tew ze bam da, leu zu i ne kelambia pi, ibe hangge ning dai gu lei da, pi dai gu lei zai nane, pe zei chi ze kak kak ze pa zei sia bam leu zu, pe zei ’nchi chiakbe ge pa zei ra hangge ngaube, chipau ziegene pa to ra hangge lam gu lei da, zei tene tat tat tau nane sia da, zei ’nchi chiakbe ge zei ra hang ngau bane chi, Hera zu to ra hang bui de lei be pe runne pa ning pa kai. Zaine, AC pe kuâ chi ze bamme lei zeu, ti chi kang hegeibe tingkai bung ze, pe kuâ chi ze bamme zu lei ze, pa nu kane pe kuâ chi lei be ning ga lei bam leu zu, Hera zu to ra hangge pa, ibe ka'nzeibe, dekau tew ra meibe pa ning aibe luagane. Kau kuâ tew bam leu zu, pe kuâ chi bam leu zu, AC lei ze, ngai ze, pe tâtew ze, heu ze, mi zu tew hegei ra hangge, ngai dau ze, heu chi tat ze bambe ze, chi lei ze, a hangge i kakesangbe kau lei, hebe, pe dage pa Hera zu to rabe pe, chigene lei pa ning pat dai. Zaine, pa hotel ge, tingchu ge chi breakfast tewbe lei ze, pa sa sak ze mâ tewbe lei ze, cham kesang de lei ze pe runne heu ning bambe chipau chui ning ge lei ze. Ya, aize, i ne tewhereu si ze hangge, teleu ze mâ ramme heu rabe kelei ge, miramme ne hangge, tinggeu ze teleu zun ai bi rai. Heu ze, i â ne hereu mak ze miramme ne hangge, chu ’nggua zun ai bi rai be pe runne pa, heu ning ai lu ze, apau chui ning kechum ge ze pa, pe ning ga ai dibe ramme leine chui ning ge, ibe ’mbia pi Hera zu to ra hangge, i ne ning lei zai nane, apau, i ne complain tewbe chui ning leine ge lei to rabe chui ning pelane la de lau be ze pe dage pa ning tau lei heu lei. Heube ziegene, azangpeu ne pa ne, pe lung ge ning ai bane, pa ringting ge, ’nchum mai namai pa lungwang dezaine, pe dage, pe lung i makbe, tega neibe, sia neibe, makchaine pe lung pum neibe, pe lat kie neibe, heu ramme complain tew neibe, chigume gu chui ning pat dezaine, pe dage, aia ne petâu mak ta, apau heu rabe kelei ge i Hera zu to di gu, i asui i di gu, dekau kau chui ning ge, wangchang lakbe ai ramme lei lamui, ai lei i ngau lei chi lei leu du, dekau ge wangchangbe, dekau a hang ibe, Hera ne tewbe la se lu ze, i ibe chipau chui ning ge pa pheupat bui buibe chui ning pheupat lu ze, tobe ne, pe lat kie ze complain tew ze bam rabe gu chipau kelei ge tobe ne pa, kai lei di gu lei ze, pe dage, pe lung ge ketobe ne, pe mui ge ketobe ne pa, chi pe dage bam di gu lei be, pa sap kai lei. Heube ziegene azangpeu ne sap kaibe ze, nang hang lei zeu, a hang lei zeu, anui sap kai ra hangge petâu singbe de lei. Namai i pau sam sabe ze, tingtie tat tibe video ramme ge lei i rang bam bam lei. I tewchibe ziegene, i ngam lube ziegene, nangnui hangge keteibe rang mak lei be, tat tibe video topic ramme du pelane sa bam da, zai namai lei zeu, i tewchibe ziegene, tew ngam lube ziegene, rangbe mak ke lei, namai singbe ge lei zeu, i mâ kat ze tew ze bambe ge, a ning ga lau ze, a lat kie lau, a kuâ kie lau ze, mâ ramme i sapeng kie lau, ai dibe gu changge, namai ’ngkau lam ge i sa ra za ze i pie ze ning ze bambe luage, aipau lam ge sa ra hangge ngau dau ze. Achu Hera ne, apau chui ning ge ’mpau aibe, laleu gu lei be, i ning ai lei, heube ziegene, a hangge lu taube ziegene i lei, ibe tew gu lei be sap kai lu ze, nangnui hangge lei ze ’nzi ai de lei. Anui mi haimena mi ringting ge, i ne ze mâ leine tatkeu bambe luagane, Hera zu tobe lei zeu, anui hangge pei rang, seu kela ze bam lei. Leusedu, mi hangge mâ wangchang lakbe mei, mi sui i makbe mei, chigume ramme, tau tau ze mi dage wang degane, Hera zu tobe sam, Hera dage mi suibe sam pau ai bam ra hang ane, mâ zu mi da ning pat lak ti ti lei. Ning mi degane Peter hepeu ne sa gum ze, sam ne, mi hangge, mi lu nei mak bibe ramme, kau kau bam leusedu, chipau lo ge lei ze mi ne, Hera sam teilung ra hangge ning lu ze, te kau kau tew bam leu zu, Hera zu to bam gu, hebe mi ne ning lu, mi dage, to dau bui buibe gu chui ning pheu ze bam di lei zai na, pe hinsangne Hera zu to bam rabe gu, chipau pelam ane la sing lei, leusedu, mi dage, mi ning ga mei, mi lung wangchang mak mei be chipau chu di degane. yibe bambe ngau chika, seu chika bam bi leu lei ze, chipau zu â ne mâ ning ta di ze, mi dage, mi ning gabe chui ning gene, mi ning pui pelui ai lu ze, chigene ze, mi lung i ta zing ze, mi dage, nai nak kai di ze, heu bam bam lei. Heube ning aibe luage, arun ne a ringting gene i lung tau aibe gene lei, chika ne lei. Mi ta ziegene mei, zai ne, dekau dekau, pezat pezat, school tat che bam mei, college tat che bam mei, makchai ne, company ge, office ge, government gu, private gu, kecham cham gu company ge meta tew ze bam mei, makchai ne, kilung ge, kilung tang gu ze, dekau dekau tew bam mei, teacher tew ze bam mei, makchai ne, helu ta tew ze bam mei, heli hedat ze bam mei, pelane mi ta tew peru ze, mi ringting na kensang nanui lung ze bam bambe luage. Pechui ning kecham kecham ne, mi lung i mak ra, mi lung, mi sui i mak ra hangge, teiwang rabe du, pelane mi ringting ge du, anui hangke, hangke lei ze, hedau tau kam la leu gu lei be, mi nnum sing de lei, zai, heu sing gu lei be mi chi de lei, daze, chigume lu leine ge ze anui, Hera sam ge raw aibe ze, anui ning tau lu ze, mi lung pum mai nei kesang bam leu se du, mi ra ngking nei sang bam leu se du, mi ra tabe, mi lung i makbe sam ramme, mi let kie ze, chipau ramme ze mâ sabe ngkie mak ze, complain tew ngkie mak ze, chipau lu ge du, aizane i sui mak ta, aizane i lei lu nei mak ta, heu leu se du, Hera sam ne sui, pechu ta lau, mi suibe sam ne pe dage pau sau mak ze bam lau, aize Hera, anui hangge Hera kaningbe de lei ze, rang ai da ze, aize, a hang i ra hang ziegene, aipau tew ai dezaine a hang i ra gie ra hang ziegene, Hera sam ge raw ai de lei, daze i pau tew heli sing ra de lei be anui, namai gene chu ze anui ringting wang dai rabe gane, mi ning gabe, Hera zu tuai laklangbe hi anui hangge wang dezaine, Hera zu anui ta rabe de kau chui ning ge mei ze anui pheu kethe, pie kethe lu ze, hau sei sei ran ze tew heli ne kei lei, i lei ze pau chui ning ge, heu chî mak langbe pui lei leu zu, i lei tew sing ra hangge a lung ge, sap kai lu ze, heu ze, pesin perin tew ze, ngie poine, pî kim, pî kim hechi da ze, tat chî zu raibe gumme gu, petat ge tat bam leu se du, chigumme gu luilung bi zai zu, i lei zeu, a lai kai pau chui ning ge tew mi tew ra hangge tew sing gu de lei, zai, nangnui ngking aime leine lei zeu, nangnui gu chui ning ge, dekau dekau gu, ria ge nangnui â ne, ten to hang di bam mei, chipau ramme leine ze, Hera ne lei nangnui ne lei zeu, nangnui dekau chui ning kechangbe de kumme kechangbe nangnui tew ngam meibe chi de lei, daze, tew mi ze bamme leine ne, tew mi ntew tew ze tew bam lau, leu zu i gume tew chang lak kau bam zai zu anui namai gene chu ze, Hera zu tobe anui ringting ge pei heli ra tew sing ke lei zai, Peter, heupeu ne rangbe gum ze, anui ringting ge, mi lungpum neibe, sia neibe hi, complain tew neibe hi, pat dezaine, zai chipau tew chu dezaine, ya, aia ne petau mak ta, heube anui chi lu ze, Hera zu ketobe ne, chipau zu ze, anui kai lei di kei lei, heube, apau ze, i rang ai neibe sam de lei, nangnui haimena ne ngking zun ze ngking ai beibe ziegene, to kesang de lei, ngking ai dibe leine peireige, Hera ne hingnamdibe pei bei lau. Wang dai rabe gu video gene anui haimena rasam kibe, heki nsam dai ki lei be, rangtau ai de lei.